א גוטן. איך הייס שמואל יצחק, וואוין דא אין סטעמפארד היל. פון דערויסן זעט אלעס אויס זייער שיין, זייער באקוועם. אבער לאמיך ענק ווייזן וויאזוי ס'האט אויסגעקוקט מיט קוים אפאר חדשים צוריק. קוק, כ'ליג דא אין בעט, פארלוירן, מיואש, די מצב איז אנגעזעצט, און אזויפיל pain, כ'פיל ממש צומישט, גארנישט גייט מיך נישט, כ'פיל מיר אליין אין מיין וועלט, קיינער קערט נישט, כ'האב יא א דזשאב, כ'האב נישט קיין דזשאב, כ'האב יא חברותות, כ'האב נישט חברותות. ביי מיך איז אלעס אזוי שווארץ, איך פיל נישט גארנישט, אלעס אזוי טונקל, איך פיל ממש ווי איך האלט ביים אויפגעבן. איך געדענק עס נאך ווי היינט, איך בין געגאנגען קויפן מיין ערשטע smartphone, אוי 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 ווי נאריש איך בין דעמאלס געווען, איך האב געמיינט אז דאס וועט מיך גרינגער מאכן, ס'האט נאר ערגער געמאכט. פארביטערט מיין לעבן נאך מער. אוי דאס געווען א ביטערע נאכט. מיין גוף האט געכאפט טאקע א שטארקע קלאפ, אבער מיין נשמה האט געכאפט א שטערקערע קלאפ. איך בין געווען צושוידערט, איך האב געפילט ממש די ערגסטע ווי that's it איך געב אויף. קיינער קערט נישט פאר מיר, איך בין געווען זיכער ס'איז שוין נישט דא קיין וועג פאר מיר. קיינעם אינטערעסירט נישט וויאזוי מיין טאג גייט, צו איך האב געלייגט תפילין צו נישט. איך האב decided אז דאס איז עס, איך קען שוין מער נישט, ס'איז צו שווער פאר מיר, ס'איז צו painful, איך געב אויף. אבער ברוך השם, קוק ווי מען שטייט היינט, כ'האב ברוך השם גוטע חברותות, כ'האב ווי צו וואוינען, ווי צו שלאפן, ווי צו עסן, כ'האב א דזשאב ווי איך בין happy דארט, כ'בין סתם אזוי happy מיט מיך אליין, מיט מיין לעבן, כ'בין happy צו זיין א איד. אלעס האט זיך געטוישט ממש ממוות לחיים, אלעס אין זכות פון הרב ר' אשר שפירא. אידן, די מעשה'לעך וואס איר האט יעצט געזען, דאס איז מעשה'לעך בכל יום, און אונז זעמער מצליח ברוך השם, ווייסט עטץ ווי אזוי? נאר מיט אייער הילף, און איך בעט ענק, שטרענגטס ענק אן, גיטס אסאך מער וויפיל איר קענט, און אין דעם זכות וועט איר האבן לעכטיגע אידישע דורות.